Zomi TV a hun hun a thangpia a kuamah peuh tungah lungdam kong masa ing. Gin Za Khai, Khai Pak tawh interview a nei ding hi ung. Khai Pak in ah tukum University of Maryland panin ah lukhu nelkai hong ngah ahihna thu tawh kisai in ah interview nei ding ka hih manun ah hih video a patna pan a tawp dong hong na etsak un. Khai Pak, i kimu thei lungdam ei. Lungdam zaw ei kei. Khai Pak, nang hih Zomi TV a en a kuamah peuh in ah hong theih nadingin ah nang le nang nong kigen thei diam? Na nu na pa kua hi a, na minpi bang hi a, unau bangzah pha, koi khua pan cih tomkim cingin nong kigen thei diam? Dena na gensa mah bangin ah ka nu le ka pa pen Dang Sian Thang le Niang Suan Lun maw. Kei minpi pen Gin Za Khai, Khai Pak ci-in ka pu min hong phuak maw. Tua lo ko pen bel Leilum khua pan hi in ah, Leilum pan Yangon, Yangon panin ah US 2004 a pai hi ung. Kawlgam ah tan bangzah ciang kah in ah US ah tan bangzah pan kipan cih nong gen thei diam? Leilum, ka pianna Leilum khua tan 6 ciang kah. Tua tang pan tan 7 le tan 8 pen bel Yangon ah kah ing. Tua lo 2004 i teng ka tun ciangin ah, i teng panin ah tan 8 kum lang kah in ah, tua teng panin ah sang zom to suak in ah, tun nungkum December kha Pasian hehpihna tawh college kum 4 man ing. College ci-in ah bang college ah kah in ah bang tawh boih ngah, lukhu nelkai ngah na hi hiam cih nong gen thei lai diam? Ka college kah ka cih pen bel University of Maryland, Baltimore County cihna pan hi. In ah ka ngah pen bel Bachelor of Science in Biology hi. Ka major lian pen bel Biology, ka minor pen bel Psychology in ah ka man kum in ah credit 142 kim tawh man ing. Lungdam ei. Tun mailam ah bang kalsuannate, bang geelna, ngimna, tupnate nei na hi hiam cih nong gen thei lai diam? Ka vai khempeuh bel Pasian tungah ap ing maw. Ahi hangin ah ka neu tungah kipan ka tupna bel siavuan kician khat suak in ah i mite huh thei kik nang maw. Tua tum ing. Tua dingin ah tu laitak laisim lai ing, MCAT ci-in ah, MCAT tua laitak a phi dingin maw, kiging laitak ing. Ahi thei leh maikum sungin sang kah, sang zom nuam ing. Sang zom ding na cihte bang lam tawh zom a, bang kum bangzah kah beh lai ding cih nong gen thei lai diam? Dena ka gen mah bangin ah lai phi khin leng tua ka phi mat tung tawh kisai in maw. A hoih a leh cimawk ni in ah, a hoih a leh Pasian deihna leh anggelna om a leh, a hoih a leh siamahte tungtawn panin ah thauhkhansa ahi zongin ah la dingin ah tua teng panin ah tuate mah tawh sangte siau ding. Sang ka cih ciangin ah hih medical school maw, si ciang, siavuan sang va kah dingin ah, siavuan sang kah leng pen bel tawm pen kum 4 kah uh maw. Kum 4 kah in kum 4 teh MD, medical doctor hong pia uh. Tua pen bel hong piak khit uh ciangin ah a tawm pen kum 3 bang residency kah uh. Tua teng pan fellowship bang kah to in ah, hih dan gen to leng kum 7 peuhmah maw, license ngah nang kisam lai. Lungdam ei. Tua leh license na ngah nang pen kum 7 kah lai ding mate. In tu laitakin ah khangthak Zomite ahi zongin ah, hong khang lai ding Zomite ahi zongin ah, pilna lam a hanciam nuam Zomite a dingin ah bang na gen nuam hiam? Gen nop dang thei keng, ahi hangin ah Pasian muang ding, Pasian um ding, nu le pa thu mang ding, nu le pa na ing deihsak i ciangin ah lai sim un a cih ciangin ah sim ding maw. Tua lo tawpna kei mi bangin pil keng e, tei keng e kici ngei lo dingin ah, sumkuang le bilpi gen mah bangin ah hanciam ding, i tun to zahzah tawh maw hanciam ding. I hanciamna zui a hi lamah ei a dingin ah bangci dia phatna maw, ahih kei zongin ah a khuini zing kipia ahih manin ah tuate khahsuah lo ding, tuate lak ding thupi sa ing. Lungdam ei. Hih bangin ah pilna siamna gualtung tuanna lukhu nelkai na ngah nadingin ah na nu le na pa, na unau sanggam tungah bang na gen nuam a? Lungdam, citakin lungdam ing. Masa pen ka nu le ka pa leitungah hih bangin ah a tapa ding vua ka suahkhak. A masa pen ma in ah Pasian tungah zong lungdam ing maw. Pasian tungah hih bangin ah hih innkuan sungah ei mite lakah ei mi mahmah khat a ka piankhakna hi zongin ah vek khempeuh in lungdam ing. Tuate amah ka upkhakna zong lungdam ing. Piangthak ka hihna zong lungdam ing. Tuate inn lama ka pi le ka pute tungah zong lungdam ing. Nisim thu ngetsak den uh ahih manin lungdam ing. Hih tengah ka sanggam u le naute kuamah peuh thungetna ahi zongin ah ka kisap khat peuh ciangin amaute peuh kiangah huhna ka nget theihnate ahi zongin ah khat veivei amau ka huhnate zong huhsaknate uh ahi zongin ah mate lungdam ing a kuamah peuh. Lungdam mahmah ei. Khai Pak, tua le no unau bangzah pha cih nong gen thei lai diam? Ko unau pen, kei pen a gol pen hi ing in ah, kum 24, kum 23 hi ing in ah, ka nau kum 21 maw, Cinpi, amah tu laitak college a kah, ka nau neu pen uh hih tengah suak Lim Nuam. In tun amah pen bel tan thum hi pan hi. Tu laitakin ah na pa in ah Zomi Innkuan Kipawlna makai sem in ah, tua sepna tungtawn in ah bang panpih in bang huh theihna ahi zongin ah na muhna na sandan le na thapiakna dan ahi zong nang muhnate nong gen thei lai diam a tomin? Hihte lian bel ka pa hi in ah bang kum bang kum ka hi zongin ah, ka tekte tek zongin amah kei sang pil zaw den ding ei teh, bangteng ngaihsun a, bangteng gel a, kei muhna pan hoih kei phial zong hoih pen mah ding gel ding hi ci-in ah ngaihsun den ing. In ah tuate, pa pen bel na ahi ding ciangin ah ki-ap den, Pasian tungah ki-ap den ahi ciangin ah, a khial lua in gamta ngei in um keng. Tua bel thei. A dang bel gen thei keng. Lungdam ei. Na pa Zomi Innkuan DC area Zomi Innkuan makai khat ahihna na angtang hiam? Angtang mai ngei, mataw, ei mite ki-uh theihna tua bang ahi teh angtang ing. Ahi hangin ah ko hangin ah, ko innkuan hangin ah, ka pa hangin ah, ei mite in ah ngah phattuam nading peuh, ngah nading peuh a ngah khak lo mah leh tua mahmah zong khat veivei ka lung uh neu thei zel. Ahi hangin ah tua munah ka din khak uh bel lungdam ung. Khai Pak tawh hih bangin ah Zomi TV te holimna ong en mimal khat ciat tungah lungdam ong ko ing.